Sapang palay. Asalit sapang palay mga kamama. Kada kami yan na magbububo. Mananaan kami yan na hinbubo. Kada tabubo yan na. Kada naman tamyate. Sa tam gagamitin. Kada. Mana tinis da nga. Hindi sa tamyate nga gagamitin. Kadang taga Coast Guard. Boss. Coast Guard yun. Yan naman sa parang mama. Sa truck driver. Ginahanap niya balungkod ba yan. Diba na higot, higot. Sago. Sentam yate ini. Sentam ginagamit it. Pananang it bobo. Kada sapong palay. Han pamariguan, han nga tanan. Yan takbin tong ni nagkikinis sa bintong. Amo dadara kahit.